Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai July tarik 15 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da kho. Imphal, July tarik 14. Union Minister Kiren Rijiju rui Prime Minister Narendra Modi ta Manipurmei guay rui thuanc ku bam khang nai e twna sa kanmei lat bam ta Congress leader Rajesh Kumar Sethi, National Coordinator AICC Minority Department khatni Congress Manipur in-charge rui pian makmei ndauh kan e. Kiren Rijiju rui sa kanmei khou Prime Minister Narendra Modi rui Manipur khou development khatni job appointments tiilou mbu bammei khang ta Manipur khou lungc bammei guay rui thuanc ku bam khang nai e twna sa kan tuang e. Sethi rui Kiren Rijiju tuang statement tei kakhan guang tang makmei lat bam de, mi hei BJP rui mansei khang kakhan kailou thay makmei khatni kaniw rui North East mei khang suanggay mbu de twmei tei lianmei lat bam e. Changpum, taanv, connectivity, zangmei dui khatni security tiiloumei hei thu Prime Minister tuang constitutional duty de, machuangmei taanv ramh mak ge twna sa kan e. Prime Minister rui North East mei nunc khang taanv gaymei taloumei tuang mak ge, ntaw BJP government rui taanv bammei hei thu kaniw tuang constitutional duty de twna sa kan e. Mi hei democracy tatmei kandih khou thu mansei nunc khang talou zi rapmei taanv de, kaniw khang favour swna taloumei taanv ramh mak ge twna sa kan e. Prime Minister Modi rui kum 2015 khou tei Final Naga Peace Accord hei bu thumh hamhmei thei bu padeih lungc khou luailou puni the twna sa kanmei tei ningtow bam dai cho twna sa kan e. Mi ganv khou tei peace talk khou group kathumh padeihna rui tatkei bam tuang e tiki asei thu peace talk khou group 28 rui kazauh bam the. BJP khang kiu mi hei development dai cho, PM Modi rui latryan swloumei taanv swna taanc patlou makna bammei ti hei Nagaland khou lungc bammei khatni mi tuang region khou lungc bammei guay rui neihla bam dai cho twna than kan e. Mi lungc khou Manipur hei ntaw nganvna ryanramei ariu bam e tiki Prime Minister rui rey reyna zauna bam e. Manipur khou latlu rui mansei pheynei mbu thei kan the khatni mansei ching ching kaniw kai sam galouna rih pak tat bam e. Mansei lungmei kai khatni church azuhmei ntei kan the. Prime Minister asei nganv Manipur khou kaphey kam gutlou na cho twna than kan e. PM Modi rui rey reyna bammei ti hei Manipur state khou bammei guay rui pian bam dai cho twna than kan e. Leader gaymei kiu social media khou statement gay gaymei tiimei ta ramh e tiki mansei nunc tuang kungmei ganv khou ding nduangloumei tei de twna Sethi rui sa kan e. Tiki Manipurmei guay rui PM ta kage naimei ganv khou tei kamei tabui thangc bam kana cho twna than kan e. Imphal, July tarik 14. Kanan Kuki Village, Chakpikarong Subdivision, Chandel District khou Kuki volunteers nunc rui JCB asut tat kanmei ta Chandel Naga People's Organisation rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. CNPO tuang press statement theilayna MK Rangkanmi Chothe, Chadongpokpi Village tuang JCB 3DX vehicle number MN04C0667 tei Kuki volunteers nunc rui July tarik 14 tingzin khwang 2 minute 48 zaeng khou ngamna asut tat kan tuang e twna sa kan e. Houston, July tarik 15. Indian astronaut group captain Shubhanshu Shukla khatni Axiom 4 mission khou kazauhmei kapammei ganv thumh rui asai July tarik 15 International Space Station khou rui kaniw tuang spacecraft SpaceX Dragon ta undock sw kan the. Kumna kaniw guay rui California, USA tuang Samudra dui tin khou Tuesday nunglou thuan khwang 3 minute 1 khou towkei dat puni the. Shukla ruina ISS khou bammei tingmik 14 lungc khou tei scientific experiment chanei sw kan e. Kaniw tuang mission team ruina experiment rik chanei mbu sw kan e. Thaylou nuh e, astronaut Shukla rui ISS tat khang hei India rui dangka crore 33000 hei mpat kei tuang e. Kumna Mission Akash Ganga twna sa bammei hei nthuk ge kazaeng thu kum 2040 India rui bu di khou towkei khang sw bammei khou pheykamv kasiamh bam tuang e. Guwahati, July tarik 15. Indian Security Forces rui drone khou ruina Myanmar khou bammei militant camps padeih ULFA, Independent Joint Camp, ULFA-I khatni People's Liberation Army khatni Revolutionary People's Front ta bombing sw kan the. Bombing tei Saturday nung zipchung khou rui thauna Sunday lou thuan nganv khou 150 bomb sei mpatlou kan e. Kumna bombing khou tei ULFA-I tuang Lower Council Chairman Asom Nayan, Ganesh Asom khatni Pradip Asom kaniw guay thei kan the. Baihmei cadres chuih kabiu the twna sa kan e. Indian Security Forces rui attack swmei tei Indo-Myanmar ramrei khou naimei Langwa Village, Nagaland khatni Pangsau Pass, Arunachal Pradesh kanei khou rui sw kan tuang e. Attack sw kanmei lam khou Indian Security Forces nunc rui thu rey rey bam e tiki ULFA-I khatni RPF rui thu condemn sw kan e. Kumna peace process ta tii katuakmei thiak de twna sa kan e. Mumbai, July tarik 15. Maharashtra state khou anti-conversion law twmei thu ravchap akhat khou rui ravchap akhat khou kalai pat nuh makmei law hei mathangmei assembly session khou phungc pat puni the. Anti-conversion law lam khou Minister of State for Home Pankaj Bhoyar rui sa kanmei kiu thu committee tuang report khou tei suggestion tiizaumei ganv khou mi law hei phungc pat kang the twna sa kan e. Kumna state khou legislators nunc rui sa kanmei kiu thu tribal communities nunc ti hei kathiak kathiak khou ravchap tii kalai khang sw bam the twna sa kan e. Kumna Dhule le Dhanubar district kanei khou hei unauthorized swmei church hei kasiamh thauna bam gei the twna sa kan e. New Jersey, July tarik 15. FIFA Club World Cup final July tarik 15 lauthuan MetLife Stadium, USA khou palup kanmei khou Chelsea Football Club rui Paris Saint-Germain ta goal 3-0 khou ngamlouna champion sw kan the. Chelsea tuang goal tei Cole Palmer rui kanei khatni Joao Pedro rui akhat chatlou kan tuang e. Tournament tatkei bammei lungc khou tei PSG rui champion laa pung the twna mansei azuh rui ning gayna chak bam tuang e tiki final khou thu Chelsea rui ngam dat kan tuang e. Tournament khou tei US President Donald Trump khatni First Lady Melania Trump ni guangna zauclou kan e. Champion khatni runners up khang medal tei Trump rui tiipat kan e. Tournament tatkei nimei khou Trump rui guangmei ganv khou fans nunc rui riulou kan e tiki tournament tatkei nimei bam khou national anthem suanmei ganv khou video screen khou Trump mang lian kanmei khou fans rui siniumei thiak sw kan e. Katang dat khou medal ceremony khou ni FIFA President Infantino le Trump ta fans rui sinui dat kan e. Guest cham. Asai July tarik 15 kum 2025 khou tarik 19 khou rui 23 May kum 2025 khou gas booking swloumei serial number 3399449 khou rui serial number 34188 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan. Duiluangbu tarik 15 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muak nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Duiluangbu tarik 16 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.